Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime ekstreemumkohtadest, ekstreemumitest ja ekstreemumpunktidest. Lisaks õppevideole ma soovitan loomulikult kasutada ka siis matemaatika tööraamatuid gümnaasiumi lõpetajale. Ja see tänane teema on siis selle tööraamatu teises osas. Kõigepealt ekstreemumkohad, ekstreemumid ja ekstreemumpunktid. Meil on joonisel ühe kuubfunktsiooni graafik. Ja nüüd, kui me hakkame mööda x-telge vasakult paremale liikuma, ehk siis arvude kasvamise suunas, siis me näeme, et algul funktsioon kasvab kuni kohani miinus 1. Nii et näete, kohal miinus 1 saavutab see funktsioon oma suurima väärtuse. Tegemist on maksimum kohaga. Ja maksimum ise on siis 2. Nii et näete, x maksimum on maksimum koht ja y väärtus, selle kohta öeldakse maksimum. Ja kokku saame maksimumpunkti, ehk siis antud juhul ekstreemumpunkt, mille siis täpsem nimi on praegusel juhul siis maksimumpunkt. Edasi liikudes näete, jõuame minimaalse väärtuseni ja kohal x võrdub 1-ga. Saavutab see funktsioon oma vähima väärtuse, milleks on siis miinus 2. Nii et näete, kohal 1 on funktsiooni väärtus miinus 2 ja paneme kirja siis miinimumpunkti, mille koordinaadid on 1 ja miinus 2. Kõigepealt siis kohad on x-i väärtused, ekstreemumid ise on vastava funktsiooni väärtused ja punktid loomulikult on siis näete tasapinnal kahe koordinaadiga. Nii et maksimumpunkt ja miinimumpunkt. Nii et veel kord siis mõisted, et koht ehk siis ekstreemumkoht on funktsiooni maksimum või miinimum koht. Ja tähiseks on siis x maksimum, x miinimum. Ekstreemum on maksimum või miinimum. Järelikult on see siis funktsiooni väärtus ekstreemum kohal. Ja neid ekstreemum kohti võib olla ka rohkem kui siis 2. Nii et maksimum, miinimum, neid võib olla rohkem. Ja graafiku punkt. Nii et maksimum punkt. Maksimum punkte võib olla rohkem kui 1. Ja samuti võib olla ka miinimumpunkt rohkem kui 1. Muidena nagu võivad ka puududa. Nii et näete, kui me nüüd hakkame siin kirja panema, siis vaatame, mis siin siis on. Näete, meil on siis 2 näete, ekstreemum kohta, 2 ekstreemum punkti, kohal 0 ei juhtu mitte midagi. Ja kui näete, meie funktsioon kasvab, ja see funktsioon kasvab kuni miinus 1. Pärast miinus 1 näete, on tegemist kahanemisega ja kahanemine, näete, kohal 1 läheb üle jälle kasvamiseks. Nii et selle järgi me saame siis väga hästi määrata ekstreemum kohaliigi. Näete, kui kasvamine läheb üle kahanemiseks. Näete, kasvab, läheb üle kahanemiseks, siis selle koha peal peab olema maksimum. Nii et maksimum koht. Ja kui näete, kahanemine läheb üle kasvamiseks, nii et oli kahanev, läheb üle kasvamiseks, siis on tegemist miinimum kohaga. Nii et niiviisi siis näete, me määrame ekstreemum koha liigi. Konkreetne ülesanne. Näete, leiame funktsiooni ekstreemumid. Tegemist on ruutfunktsiooniga, graafikuks on parapool. Nii et esimene samm, leiame funktsiooni tuletise. 2x miinus 4. Nüüd teine samm, lahendame võrrandi, tuletis võrdub nulliga. Selle võrrandi lahendiks on loomulikult x on võrdne 2-ga. Ja nüüd
skitseerime siis tuletise graafiku, nii et me ei joonesta mitte, vaid ainult skitseerime, meid huvitab lihtsalt see, et kus on tuletis positiivne, kus on negatiivne ja mis siis vahepeal juhtub. Nii et mingile täpsusele me absoluutselt ei pretendeeri, nii et tegemist, ütlen veel kord, ei ole graafikuga, tegemist on lihtsalt ühe visandiga. Nii näete, meil on tuletisfunktsioon, on linaarfunktsioon, tõuseb sirgem graafikuks. Seal, kus tuletis on negatiivne, on kahanemine, kus tuletis on positiivne, on kasvamine, kahanemine läheb üle kasvamiseks. Järelikult, kui kohal x võrdub 2, peab olema sellel funktsioonil siis miinimum. Nii et miinimum koht on siis 2 ja kuna meie peame leidma ekstreemumid, tõsi, meil on ainult üks ekstreemum, siis näete y-miinimumi leidmiseks. Asendame siis 2 esialgse funktsiooni, mitte ei asenda tuletisse. Nii et näete. Ja saame tulemuseks siis loomulikult näete, 2 ruut on siis 4 ja 4-st lahutame 8 miinus 4. Nii et selle funktsiooni minimaalne väärtus on miinus 4. Või ta ruutfunktsiooniga saab ka lihtsamalt ilma tuletiseta. Nii et vastus y-miinimum võrdub miinus 4. Ja sellega on kõik. Nii et ekstreemid on leitud. Vaatame pilti ka. Näete kohal x võrdub 2. Tõepoolest on selle paraboli haripunkt ja haripunkt y-koordinaat on miinus 4. Just enne ütlesin, et oleks saanud ilma tuletiseta. Natukene keerulisem funktsioon ja jällegi vaja leida ekstreemumid. Esimene samm, võtame siis tuletise. Nii et kuubfunktsioon miinus 3x ruutu ja miinus 3. Loomulikult me saame siin teha sellise kavala käigu, et võtame miinus 3 sulgud ette ja sulgudesse jääb x ruut plus 1. Ja nüüd pange tähele, see tuletis ei lähe mitte kunagi nulliks. Nimelt, sulgudes on alati positiivne arv ja sulgude ees on negatiivne arv. Järelikult see korrutis on stabiilselt negatiivne. Tuletis on negatiivne iga x-i korral selle funktsiooni määramispiirkonnast, aga selle funktsiooni määramispiirkonnaks loomulikult on kogu reaalarvude hulk. Nii et näete, kasvamise vahemikud puuduvad ja funktsioon ainult kahaneb. Ja kui funktsioon ainult kahaneb, siis sellisel juhul ekstreemumid puuduvad. Sest ekstreemumid saavad olla ainult juhul, kui kasvamine läheb üle kahanemiseks või vastupidi. Nii et ekstreemumitest kahjuks siin juttu teha ei saa. Ja paneme siis ka kirja vastuse. Ka riigieksamilasenete puhul loomulikult kirjutatakse korraliku vastuse, et parandajal oleks hea vaadata siis. Ja näete, selle funktsiooni graafik näebki välja selline, et x-i kasvades y-i väärtused lähevad järjest väiksemaks. Nii et ei mingeid ekstreemumeid. Nüüd leiame ekstreemum kohad. Alati selliste tekstide lugemisel peab olema siis väga tähelepanelik. Kohad on siis vastavad x-i väärtused, nii et ekstreemumid endid, ehk y-i väärtusi, me üldse leidma ei pea. Jällegi esimene samm, võtame funktsiooni tuletise. Nii et miinus x-i ruut ja lahutame siis x-i. Tuletis on leitud, nüüd teiseks paneme siis tuletise nulliga võrduma. Ehk siis lahendame võrrandi miinus x ruut, miinus x võrdub nulliga. No korrutame siin mõlemad pooled miinus 1, lihtsalt, et natukene oleks asi meil mugavam. Tegelikult seda ei pea tegema, saab ka ilma hakkama. X sulgud ette, tegemist on ju mitte täieliku ruut võrrandiga. Ja et näete, sulgudes tuleb siis x plus 1.
Ja selle võrrandi lahendid on x1 on 0 ja x2 on miinus 1. Ja nüüd kolmas samm, teeme siis jällegi sellise joonise, kuhu me märgime siis tuletise 0 kohad. Need on siis miinus 1 ja 0. Nii et alati vaatame, et me märgime õiges järjekorras, et kogemata sassi läheks. Ja tuletisfunktsioon, näete, on ruutfunktsioon, graafik parabool avaneb alla poole. Selline see tuletisfunktsiooni graafik. Siin on siis nüüd visandatud, näete, seal kus tuletis on negatiivne, on kahanemine, kus tuletis positiivne, seal kasvamine. Mis juhtub kohal miinus 1? Kahanemine läheb üle kasvamiseks, järelikult miinimumkoht. Nii et miinimumkoht on siis miinus 1 ja kohal 0 läheb kasvamine üle kahanemiseks. Järelikult seal on maksimumkoht. Ja ongi meil kõik leitud. Rohkem midagi tarvis teha pole. Ja vaatame ka siis jällegi pilti. Näete, kohal miinus 1 saavutab see funktsioon oma minimaalse väärtuse ja kohal 0 oma suurima väärtuse. Nüüd järgmine funktsioon, näete, siin on tarvis nüüd leida jällegi ekstreemumid, ehk siis y väärtused. Nii et y miinimum ja y maksimum. Alustame loomulikult jällegi tuletise leidmisega. Näete, meil on tarvis nüüd leida siis korrutise tuletis, nii et oleme siin siis tähelepanelikud. Esimese tuletis korda teine plus teine korda esimene, nii see lugu meil siin käib. Jutt on siis teguritest, jah, esimene ja teine tegur. Ja saame võtta sulgud ette x korda e astmes x-i. Ja sulgudesse jääb meil siis, näete, 2 plus x. Paneme tuletise nulliga võrduma. See tähendab siis seda, et lahendame võrrandi. X korda e astmes x korda 2 plus x võrdub nulliga. Selle võrrandi lahendamine käib meil kiiresti, näete, kui x on 0, on korrutis 0. Nii et x1 tuleb siit 0. E astmes x kunagi nulliga võrduda ei saa. Ja sulgudes saame veel teise lahendi, miinus 2. Nii et sellised need tuletise 0 kohad siis on. Ja skitseerime siis sellegi graafiku. Ikka tuletan meelde, et me teeme tuletise graafiku, nii et mitte funktsiooni graafikut. Ja graafikust veel nii palju, et see on üksnes visand. See ei pretendeeri siin täpsusele, et ega see tuleb, see graafik on ikka natukene ilusam, kui meil siin see joonis tuleb, aga meid on tarvis ainult vastavate siis ekstreemu kohtade liikide määramiseks ja rohkem midagi. Anname siin tuletises x-ile suvalise väärtuse nullis suurema. Võtsime 10, 10 korral positiivne, nii et näete, meil on 2 kasvamise vahemikku ja 1 kahanemise vahemik. Ja kohal miinus 2 kasvamine läheb üle kahanemiseks. Järelikult maksimum koht. Nii et maksimum koht miinus 2. Ja kohal 0, näete, kahanemine läheb üle kasvamiseks, seal on siis miinimumkoht. Arvutame vastavad funktsiooniväärtused, kuna meie käes küsitakse y miinimumi ja y maksimumi. Asendame miinus 2 esialgse funktsiooni. Miinus 2 ruut korda e astmes miinus 2. Ehk 4 korda e astmes miinus 2 või siis 4 jagatud e-ruuduga. Ja minimaalne väärtus 0 korda e astmes 0 annab meile tulemuseks 0. Nii et ekstreemumid on leitud.
Ja paneme kirja ka vastuse. Nii et y maksimum on siis 4 jagatud e ruuduga. Ja minimaalne väärtus y minimum 0. Vaatame ka pilti. No enne kui veel pildi juurde läheme, siis näete, vaatasime igaks juhuks üle, kas me arvutused on ikka õiged. Ja näete, see pilt näeb välja siis selline, et kohal miinus 2 saavutab see funktsioon oma suurima väärtuse, kohal 0 on minimaalne väärtus. Nii et näete, maksimum on siis 4 jagatud e ruuduga ja minimaalne väärtus on 0. Nii et tõepoolest näete, meie arvutus ja siis graafik on omavahel kooskõlas. Nüüd peaaegu samasugune funktsioon, ainult et korrutis on jagatisega asendatud ja küsitakse ekstreemumpunkte. Nii et meil on vaja siis leida miinimum ja maksimumpunktid, juhul kui nad muidugi üldse olemas on. Ja alustame traditsiooniliselt juba siis tuletise leidmisega, jagatise tuletis, nii et lugeja tuletis korda nimetaja, näete siis 2x korda e astmes x, miinus nimetaja tuletis korda lugeja ja jagatud nimetaja ruuduga ehk e astmes x korda e astmes x ehk e astmes 2x. Ja jällegi saame võtta sulgud ette, x korda e astmes x. Ja sulgudesse jääb 2 lahutada x. E astmes 2x. Nüüd lahendamisvõrrandi, et tuletis võrdub nulliga. Ja need kaks väärtust, mis me siit saame, paistavad siit hästi välja. Tuletan meelde, et murru väärtus on 0, kui lugeja on 0 ja nimetaja just nimelt ei ole 0. Nii et näete, üks lahend tuleb meil 0 ja see 0 ei muuda murru nimetajat mitte kuidagi nulliks, nii et väga hästi sobib. Nii et alati ju kontrollime, et siin ei tekiks seda jama, et murru nimetaja läheb ka nulliks. Ja näete, teise lahendi saamist sulgudesse on 2. Märgime need 2 saadud lahendid jällegi siis arv teljele, nii et näete jällegi tuletise graafik 0 ja 2. Tuleb märkida arv teljele, kõiges järjekorras muidugi. Ja anname siin x-ile mingi suvalise väärtuse, võtame näiteks 10, siis 10 korral näete, on see tuletis negatiiv. Ja märgime siis kahanemise ja kasvamise vahemikud. Meie neid siia kirja ei pane, neid panevad arvis. Kahanemine läheb üle kasvamiseks, järelikult miinimum koht. X miinimum on 0. Ja kohal 2 läheb kasvamine üle kahanemiseks, järelikult. Seal on siis maksimum koht. Aga me arvutame nüüd välja, kohe näete siin ka y miinimumi ja loomulikult on see 0. Ja saamegi kätte siis miinimumpunkti, mis on siis punkt koordinaatidega 0 ja 0. Nüüd see vasakpoolne sulg tuli küll vähe liiga sirge, aga kohendame ära, nii et näete, punkt on olemas. Maksimumpunkt, x maksimum on 2 meil siis, kuna kohal 2 läheb kasvamisele kahanemiseks. Asendame nüüd kahe, näete siis funktsiooni, saame 4 jagatud e ruuduga. Ja meil on siis käes ka selle funktsiooni maksimumpunkti
koordinaadid, nii et näete graafiku peal on siis selline punkt olemas, mille koordinaadid on siis 2 ja 4 jagatud e-ruuduga. Ja kogu selle lugu saame vaadata ka siis pildi pealt. Nii et miinimumpunkt ja maksimumpunkt. Eksami töös ma soovitan kindlasti selle vastuse siis eraldi veel välja kirjutada. Nii, ja näete, miinimumpunkt koordinaatidega 0 ja 0 ja maksimumpunkt koordinaatidega 2 ja 4 jagatud e-ruuduga. Ja nii ta on meie arvutuste tulemusena ka saadud. Nüüd vaadake, meil on nüüd selline funktsioon, et me tahame suurimat ja vähimat väärtust lõigus. Et mille poolest siis see ülesanne erineb nüüd eelnevatest? Alustame ikka nii nagu tavaliselt. Võtame tuletise. Jagad see tuletis 1 ja 1 jagatud x tuletis on miinus 1 jagatud x ruuduga. Ja x kolmandiku tuletis on lihtsalt 1 kolmandik. Nii et näete ühine nimetaja. Ja teeme siin tehted. Nii et muru lugesse saame siis x ruut miinus 9. Nüüd lahendamisvõrrandi, et tuletis on 0. Aga siia joonisele märgime ka kriitilise kohana siis sellise x-i väärtuse, mille korral murru nimetaja muutub nulliks, sest võib on olemas oht, et tuletis võib seal märki muuta. Kas see nii juhtub või juhtu, seda me kohe näeme. Nii et tuletis läheb nulliks siis, kui x on kas plus 3 või miinus 3 ja kohal 0, näete, kui x on 0, siis murru nimetaja 0. See kahtlemata ei ole üldse määramispiirkonna punktki. Nii et sellega me peame ka siin arvestama. Ja vaatame, mis juhtub tuletisega. Näete, nii et meil on veel lõik miinus 5-st miinus 1, niin siis 0 ja 3 jäävad üldse sealt välja sellest lõigust, et me tegelikult seda funktsiooni ei peagi seal selles osas enam vaatama. Aga kui me nüüd selle tuletise graafiku ära skitseerime, näete, nullis põrkab tagasi, sellepärast, et seal on ju ruut muru nimetajas. Näete, kasvamisvahemik, siis kaks kahanemist ja jälle kasvamine, aga sealt nullist paremale juba null ka meile tegelikult ei paku enam mingit huvi. Meil on vaid üks koht, mille juures me hakkame siis arvutuse tegema, see on siis miinus 3. Nii et näete, kasvamine läheb üle kahanemiseks ja kasvamis. Ühesõnaga kasvamine läheb üle kahanemiseks ja maksimum koht on miinus 3. Arvutame väärtuse. 3 jagatud miinus 3-ga plus miinus 3 jagatud 3-ga. Ja see väärtus tuleb meil siis, näete, miinus 2. Nüüd, meil ekstreemum kohti selles lõigus rohkem ei ole. Üks oli. Ja nüüd arvutatakse välja funktsiooni väärtused lõigu otspunktides. Funktsiooni väärtus kohal miinus 5. Nii et 3 jagatud miinus 5-ga plus miinus 5 jagatud 3-ga. Ja nüüd teeme ära siis selle arvutuse siin. Kokku saame miinus 34 murulugejasse. Ehk siis miinus 2 tervet ja 4 15. Ja loomulikult siin mingit ümardamist olla ei tohi. No kui ülesande tekstis pole just teisit öeldud, aga hetkel ei ole. Arvutame väärtuse kohal miinus 1.
Nii et siis saame siis 3 katud miinus 3-ga, või vabandust, 3 katud miinus 1-ga ja miinus 1 jagatud 3-ga. Nii et kokku tuleb meil siis miinus 3 tervet ja 1 kolmandik. Ja nüüd siis võrdleme kolme väärtust. Funktsiooni väärtust ekstreemum kohal ja lõigu otspunktides. Nendest valime välja nüüd kõige väiksema ja kõige suurem. Nendest arvudest kõige suurem. Nii, aga me alustame kõige väiksemaga. No loomulikult kõige väiksem nendest kolmest on miinus 3 üks kolmandik. Ja kõige suurem on miinus 2. Nii et näete, sellisel viisil olemegi selle ülesande lahendanud. Ja vaatame ka jällegi siis varsti pilti. Nii et näete, selles lõigus on siis miinus 5-st miinus 1-ni. Ja loomulikult me ei tohi siin hakata funktsiooni väärtust kohal 3 meil arvutama, sest see ei kuulu enam lõiku. Ja näete, suurim väärtus selles lõigus on tõepoolest, näete, miinus 2. Ja see juhtub kohal miinus 3. Ja vähim väärtus, näete, on siis miinus 3 üks kolmandik. Nii et, näete, me pöördusime korraks tagasi, vaatame üle, et meie arvutused tõepoolest peavad paika. Nii et funktsioonigraafik, näete, tõe annab siis selleks alust. Ja pilt veel kord, näete, tõepoolest, eks ole, otspunktide miinus 5 korral, näete, ei ole kõige väiksem väärtus. Meie tänane video tund ka lõppenud, nii et soovin teile edu edaspidiseks.